Ang tini phai sokphaijak Salama RD block bai khopjago obo Kusum para o. Tini chini takhuk masa belai no chaya sukya hinwi khwnawi phaimani. Hinkhe bini khuktwi no khwnai nailaiano bo tini tamo sa. Dara nwng tini ano tamni bagwi ringmani kwlaikha? O, ang ringmani khai ano nok kwrwi, huk kwrwi, borok kwrwi, nok kiching miching thunani kwrwi, chanani kwrwi, abo hai obostha ta, aboni bagwi ringmani ta. Hinkhe nokni bo ko party rokno je sabam bo neta rok bano nok khungsa bo diya hai. Oko twi ni problem, twi bo kwrwi, lama ni bo kunu bebosta kwrwi, abo hai ta ko. Ano nok bo oko kiching miching nai nai ta. Nwng bisi bwswk romkha o jaga o phai tongphaimani? Ang oro ko 40 bosor hai rok kai tongo, oro tongmani. 40. Nai, nai, sinai, sinai ya ta. 40 bosor wngkha na? Hinkhe 40 bosor wngmani yagulo nwng kunu neta ba MLA montri rokno nwng kunu sade saka, omo hai ba ani obostha hamya, nok huk kichik ano kaisa nok rok rijadi, amtwi rok hinwi sa saka? Emne saka o ko do 20 bosor ni age bo saka o, 10 bosor age bo saka. Buko neta rokno khari wano riwano hinwi phai phaiya, dip diya, sengel bo khaiya la. Masa maya ma wng tongo. Dara ni sinimung sakadi? Ani mung khai Odin Kumar Debbarma ta. Mo para ni bumung tamo? Para ni bumung khai Kusum Debbarma para. Bo block bai khopjak? Borok bo Salama RD block. PS khai Kososora, post office Kososora ta. Acha, hinkhe borok election kana o hinkhe nini o nogo phaiwi nono vote rok sade san pai ba, kunu rok kichu sa sa pai ba, omo hai vote rok paikha hinkhe nono nok rok riwano, amtwi rok hinwi sa sa? Kuli election vote kasu phuru khai koi phaio, hwnkhe phaikhai sao chwngno ridi chwng mankha hwnkhe nini bebosta khlainai, no huk rok riwano akhai rok hinwi samani buko phas wngkha hwnkhe tei goina khe khaiya wng tongla. Hinkhe wngkha tabuk bo sorkar bo ADC da kwlai na general? Tabuk chini moto ADC kwlaio. ADC hinkhe to Tripura Motha kwlai nai ta. Tripura Motha kwlai ta. Hinkhe Tripura Motha ni kunu leader ba member chairman rok phade phai nai phaikha nini omo hai nok obostha hamya aswk ang je phai nuk phaikha aswk kichik michik. Buko hinkhe kaisa phano se nai phaiya bole buko. Phai nok nai phaidi hima abo bo buko au au hima hima buko phase phaiya, no nukjak phaiya la. Nwng borokno soi soi de saka ba nwng ani obostha hamya, norok kisa naijadi ano amtwi rok hinwi nwng sa saka ba emne? Saka samale prai somoi no ang sao, malai brum sao, hai phano khare au au riwano riwano maksi hinwi sao. Tei phaibo nai phaiya buko center bo khlaiya wng tongo ta ko. Ang bagwi no ang ma hai khe ko tabuk songnani sungna jaga kwrwi nok kiching miching wng tongo ta. Ye nwng nok phai nuk phaikha ang nini to nokha, nok si nokha hima hai nwng o nok rogo bahai khe thu? Tei tang khainani akhaino o nukhung kwrwi phano haino ma thujago ta, tei tang khainani. Nwng watwi rok kwlai khe hinkhe o nogo de thu? Watwi kwlai khe ba o side rogo khondoro thu ta. Nini nogo tei sab sab tong? Nogo cherai masa tongo, cherai bo nogo tabuk agi khai tongmani tabuk sapta dui sapta wngkha nok nokhormani sokpaiya wng tongkha ta. Nwng le tamo samung rok khai? Ang bo tamo kok buini hugo din mujuri thangjago. Buini aro din mujuri khai kai o ma khai bo sera sen tubui chaphai mano aswk ta. Abo hai ta ta. Nono aswk nok kichik michik wng tongmani ba kebo chubamung rok khlai rinai hinwi kebo sade sapai, kebo sapaiya da nini aswk nok obostha hamya nuk khai? Buko kaisa kebo phano sapainai kwrwi da? Kaisa phano se khai riphainai kwrwi da? Khaibo riphainai kwrwi. Khaibo riphainai kwrwi na? Khaibo riphaiya. Do yang naisik kok nukjak phaiya le buko oborok. Para borok bo buko nai. Tei tamo tamo ni jwngjal tong nini o jaga o? Twi ni bahai jwngjal tong, current ni bahai jwngjal tong? Ani hai ko current kwrwi, twi ni bo bebosta kwrwi, o lama ni bo bebosta kwrwi, ko nok huk ni bo abo bebosta kwrwi ka ula ta, abo hai khe no tongjago ta tei tong khaina la. Kaisa phano se nainai kwrwi, rinai kwrwi hinkhe ba. Mai rok khe nwng boro songcha sa? Mai khe ani ganti nogo songcha o, thabo kichigo nukhung kwrwi ano. Nobo nai thanda o kan ganti nogo nukhung nakhang kwrwi kha. Do hambai do dara. Khajani takhuk tei bukhuk song, norok khwnai mankha na, tini Salama RD vlog bai khobjago obo Kusum para o. Tini o takhukni nok aswk bolong kuthukma o saichung tongjago, aswk nok kichik michik khlaiwi bo. Jara neta chairman tongnai rokno bo, bo sai nai khe bo, request khai nai khe bo, oboni yagulo bo kebo phai nai phainai kwrwi. Nahardi bini nukhung rok tamo sanai, polythene bai si sungoi bo tong tongjago, hinkhe aswk khairokma sisa khlai, hinkhe jara neta, jara MLA hinjaknai rokno ang kisa koio, o chini channel ni maidhyome jodi borok nukha hinkhe obono phai kisa naiphainani wngthung, bono kisisa phano chubamung riphainani wngthung, ang o neta MLA rokno koijao, bini nok huk rokno phaiwi kisa nai naijabano. Bini naidi nok bwswk si kichik michik bahai khe tongja khairokma sisa khlaiwi. Nukha hinkhe mokolni mukti kwlaio. Chini dopha rok, chini Tiprasa hinjaknai rok tabukbo jaga jaga o bolong bisingo kuthuk kuthugo nok kichik michik tongo, machaya manungya khlaiwi. Obo hai obosta yaksi yagra nahai naidi, bini belai si bolong kuthuk. O bolong kuthugo bahai khe tongjakha saichung. Bini khuktwi khwnai mankha 40 bosor wngkha phu. O 40 bosor wngmani yagulo bo oro chungphreng kwrwi, twi kwrwi. Omo hai obosta lama ghat hamya phainani aswk jwngjalo tongo. Bolong kuthuk uisik uisigwi ma phaio.